Naki nkobeka inse, nabakire Nyasae ase eng'encho y'emambia eye, ase amarieta ane igo nkorokwa Pastor Rebecca Thomas, nimeokoka Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimesaliwa sehemu za Kisii, nikasoma Kisii, nikaolewa Kisii, nimezaa Kisii, ninahubiri Kikisii na nashukuru Bwana. Lakini kanisa letu liko mji wa Tasia hapa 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 Embakasi. Ukifika hapo Tasia stage unaweza ulizia kanisa ya Mama Rebecca Thomas liko wapi na utaletwa. Nashukuru Bwana. Nataka tuombe tuanze kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi hii unaponipa nafasi kusimama mbele ya watu wako, ninaomba utumike ndani yangu, nachinyenyekesha uinuliwe, nimechikana ujulikane. Baba, nasikia kushuka uinuliwe sana, jina lako litukuzwe kwa sababu ya studio hizi, na neno ambalo utakaloleta liwe ni neno ambalo litabariki moyo wa mtu mahali yeyote anayetutazama ama yeyote atakayekuja kutazama baadaye, abarikiwe na uchumbe huu, uwe ni uchumbe ambao umeuandaa kwa sababu ya mioyo ya watu ambayo inakutarajia katika jina la Yesu. Wabariki wenye mashini wote watakaonisaidia kuendesha uchumbe huu kwa mataifa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nashukuru Bwana. So eh, ninataka nianze, sijui bado nitaanzia, lakini nitaanza tu. Nisaidie simu tafadhali, mnanikosea nyinyi sasa. Asante. Nataka nianze tu kwa sababu ninataka kusoma kutoka kwa kitabu cha uh, Chronicles. Sijui ndio mambo ya nyakati kwa Kikisii ama ng'ana yebiro. Eyemo inye nchakire kianda nsome na ikomi. Just only two verses. Number one, nataka niseme hivi. The devil has no roof. The devil has no shelter. So usikubali kumupatia roof because what he does is just to copy and paste. Wakati amepata kanafasi kizuri, anafanya kitu ya kuitwa copy and paste. Let me tell you my dears, Shetani ametuweka harama zenye zingine hatukujua kama tutawekwa. Shetani ametuweka harama zingine ziko katika specific places that we cannot share with anybody. Tunajua peke yetu, kwa sababu hizo harama zimewekwa na zikawekwa kabisa, zikatufinya, zikatukasa, zikatutesa, lakini bado tuko nazo. Hata kama zimepona, tunaziangalia, tunaona hii ni harama na haitatoka, itakuwepo. Imepona lakini itakuwepo, ikikukumbusha ya kwamba kuna wakati ulipitia kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie kwamba kuna mtu mmoja nataka tusome hapa ambaye anaitwa Yabesi. Yabesi ni mtoto ambaye alizaliwa, Biblia inasema kwamba alikuwa na heshima hata kuliko vijana wengine walizaliwa katika tumbo moja, lakini katika kuzaliwa kule mama akamuita Emichando. The name Jabesi, the meaning of this name ni Emichando, obururu. Akamuita hilo jina kwa sababu alisema nimemaliza katika uchungu. Nikubalie nisome kwa jina la Yesu. Niko katika Mambo ya Nyakati ya kwanza mstari wake mlango wake wa ine, nitasoma mstari wa, sit, wa tisa pamoja na wa kumi. Yabesi nigo arenge namasikani amanene kobua abamura bamwabo. Ng'ina akamoroka Yabesi ekiagera amoiborete ase obororo. Yabesi akarangeria Nyasae bw'Abaisraeli, akabora, Onye aye ndiria kwarenge gonsesenia, naende orage ogareyie obomenyo bwane, naende obo okoboko kwao kobe amo nainche, na ondende korwa ase obororo, timbaisa gokwa bobe. Nyasae akamwanchera aya aganetie. Kwa wale mnasoma kwa lugha zenu zenye mtaelewa, nafikiri iko sawa. Huyu mwanaume ambaye anaitwa Jabesi ilifika wakati akasema, hapa mimi na mama yangu tutakuwa watu wawili. Mama aliniita shida, lakini mimi nitatafuta haki mbele za Mungu. Jabesi akaenda mbele za Mungu akamulilia Mungu akasema, hebu Mungu nibadilishie hili jina ambalo linaitwa Bororo, unipe jina lingine ambalo ni jina la baraka. Sikia, Jabesi aliomba maneno manne. Ya kwanza, to be blessed indeed. Hallelujah. Ya pili, for his Territory to be expanded. Ya tatu, God's hand to be with him. Ya ine, to be kept from harm. Haleluya! Agasaba amang'ana anoka, agateba, Nyasae, inseseni, Nyasae, indende, Nyasae, genda nainche, onduserie nobobe, amakweri y'obororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niongeleshe mtu ambaye alisaliwa katika familia iliyosaulika katika kijiji. Wengine wetu tulitoka kwa familia ambazo hata hatukujulikana kama majina yetu yataitika yataitikwa mbele za watu. Tulisaliwa kwa familia ambazo zilikuwa za mwisho. Familia ambazo ase chifamiri chitare kogenda ekerero. Nigwete? Abamama batobiarete mbari batare koirwa ebirero, ekiagera mbabwate eyanga engiya bakobeka. Abande tokarokwa amarieta ye chinderia, ekero twanachete twororerwe tokorokwa amarieta, amarieta aya toretereire, amarieta aya twayabugoirie, ogotebigwa ng'a aye igo ng'a nyogokoro, nyogokoro nabo are gokwa endurume, nyogokoro nabo are korwara amareri kera ewiki, nyogokoro nabo are gosesigwa buna inche oyo narogetwe natebetigwe ng'a are gosesigwa. Agosesigwa mpaka ogirekana ndoche moyo. Haya okaete negosori, kegaika emiaka gete gekambwata bwana. Nare gosesigwa mpaka nakira, nenyorosa boronge nateba bono nagure magokoro. Haleluya! Nyasaye ning'o? Ekero narangeria Nyasaye, nkamotebia Nyasaye, inche ne chinderia na ebinto bibere etabauti. Tegerera oigwe buya, amang'ana aya Yabesi iga agokwanera chinderia. Ndieta ki kwarogetwe ekero kwaiboretwe? Ning'o riarengete ekero kwarirogetwe? Omonto oyo kwarogetwe ere ning'o? Naki abanto bamomanyete. Yabesi akarokwa emechando, lakini agateba tindi gokuna emechando, I will change this name. Rikaba erieta rinene riogokumia. Agatebia Nyasaye nchencherie erieta, ong'e erieta riogosesenia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mo, mo, Jabesi is a model to anybody who want to practice faith. Hallelujah. Jabesi, yani Nyasaye ekero amoigwa amokorere amaya aria asabete, Jabesi tacheti gotiga Nyasaye. Jabesi iga are omonto oko overcome. Jabesi ekero togosoma Jabesi, iga agochange the difficulty Yaani ng'aki the background yes, yaani o- o- e- o- ng'a- ng'aki background ekorokwa ekegusii lakini igo moigwete, the background that you were born, nebwate amang'ana egokwanera ase obogima bwao. Lakini let me tell you, ekero oratake korangeria Nyasaye and you have that Really relationship with God, Nyasaye ngochenchia are ebinto. It doesn't matter where you come from, it doesn't matter what which name that they called you when you were born. Amang'ana nare togokwana ekero omwana agure ense, amang'ana aria twakagana naro aria, basani bane yaya, abanto barangerie omwana aye nyarebe, bamwasimoria amang'ana, bamotebia amang'ana amakong'u, abakungu noo bare abagotu bakoretwe ekero omokungu akoibora aye, naye bono kaba modern. Kabe enchera eng'ao abanto bagosoma korwa asore, takona kobekera omokungu abang'ina bagosira nkoibora are, na omobegete ase abakungu bako ba bakona koragereria abande bamoragereria bamotebia ng'a toibora kabere, buna koibora rimo iga oiborere aa oko onye oibore omoisia bamotebia ng'a oibore abaisia boka. Onye oibore egesagane bamotebia obe nyabisagane, buna mama ominto achaire are korokwa nyabisagane tore ebisagane saba. Ki bono ogototebia ase ebisagane ebi sawa noo Rebeka aruete? Bwana Yesu asifiwe. Naende nkoratebie Nyasaye ng'a mbuya mono onye omong'ina oyo atabeka akobeka okobeka gwoka, akabeka okobeka gwoka mpaka ninche ngacha gotoka number four, anga ande tinjo, gose anga ande erieta eri Rebeka Thomas mogwetogeria ndikoreti ki? Ndiyo. Abana baito ekero bakoibora, ande tobaire ase chinyomba chibwate obobisi, is not bad, bisa omokungu oo gakoibora, naende gakoibora naye kaba obuna omosacha, twara amang'ana abere mogotwara in common, motebi ng'a Nyasaye ng'a omwana ogwate one ogosesenia, moragererie na ogosesenia. Yabesi iga akoiborwa oragererigwe na okoragererigwa, oyo ng'ina okomoibora, kagunsa iga, akamotebia aye nemechando. Yabesi agaetera amang'ana amakong'u, lakini agaika ase agateba, it is me and God, I will change this name. Whatever I will change with it, I am ready to pay the price as long as I change this name. Jabesi akasema nimechange jina langu na limekuwa jina la baraka. Sikia, Yabesi akiwa katika hali hiyo, sikia sasa nilete ujumbe wako kwa saa hii. The other battles that we battle, we are not the genesis of it. Vita zingine sio sisi tumezianza, tumezipata zikiwa kwa familia. Sasa kwa sababu hatuna namna ya kujitoa, tunaendeleza. Halo, We are using the constitution that is expired long time ago. Yaani babu yetu aliyekufa mwenye hata hakujua kuoga, sikatai, ni mababu zetu, lakini walituambia maneno ambayo tunafanyia kazi hadi sasa. Tuliambiwa wakati mtoto anazaliwa, sijui tunatafuta nderema, sijui tunatafuta kitu gani, tunamfanyia sijui nini. Nani alikuwepo Mungu akiumba? Nani alisaidia Mungu kuweka mapua? Nani alisaidia Mungu kuweka nywele? Ukiambiwa uweke meno utaweza? Haleluya! Tunaishi katika constitution ambayo ime expire na ndio bado tunaishi mpaka nayo leo. Halo, yaani nateiyo omwana one ng'a Nyasaye one mara ki gokonyuoma. Nyora omokungu bwetugete obokima gocha bwane naria agontebia natagete. Antebi gose nesuguri etari bwane gose nobosio botari bwane. Antebi gose ne chinko ntabwati chikorugerwa obokima bwane. Obokima boche kobogorigwa korwa seito, ko- ko- korwa bwane gochia seito, obochinga. Inche tindi goka tindi gokana lakini nimetolewa hapo. Ayo ndio machina mengine ya shida. Tulijiweka na tukabeba mizigo ambayo haikuwa yetu. Tukapata vita zinaendelea. Tukaingilia katikati tukaanzana na vita. Hello, this generation ninatangaza kwamba you can change that testimony. You can change that story. Still you have that nafasi ya kuchange. Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, unaweza kubadilishia watoto wako machina. Watoto wetu wengine tuliwaita machina na watu ambao walichinyonga na kamba. Halo, ninatangaza kwamba katika familia yako hakutakuwa na kamba. Katika familia yako hakutakuwa na wasichana ambao waolewi. Ng'ogotebi ng'a abana baito bagetete kobwati chinderi chia chi'abanto ase baiboire. Inche ngotebi Nyasaye botambe naki, tata ominto nomuya and is my friend, I love him so much and even the the world know that. Lakini inche generation yane egochakera igaa, gochia motwe. Titeti komanya obogima tata amenyete, titeti komanya enchera abanto bamochayete, intata ominto yes, but obogima bwane na abana bane, tiga bochakere ase enda yane, buna nabanachete ekwerende ororere gochia motwe aa, togende nabarabwo gochia motwe, because inche mbwate amang'ana abo, ninche nkobakwanera amang'ana bakomenyera, ninche nkobasesenia, ninche nkobasibora chinyangatare, ninche nkobarusia ase chinderia chia seito na chia bwone. Bwana Yesu asifiwe. Jabesi agaika ase agateba, It is me and God. Nitachange hili jina. Akaomba maneno maine. Akasema kwamba Mungu nibariki. Akasema ya pili, ili my territory to be expanded. Yaani ng'o ogotebeti ng'a aye togotoboa, ng'a inche gaki nonye tata tabwate nyange, ng'a ingocha korusia egari. Inche seito enyomba neye obonyansi nakinera, ng'a ingocha korusia eye rigena. Aro, amoka! Boka, kana amarieta aya y'okoragererigwa, kana amarieta ye chinderia, kana amarieta y'ogotaseseneka. Tebi Nyasae amang'ana ane, ing'o ogosesenia, igora amaeteratori, genda amo nainche, naende onkenge korwa ase amakweri y'obobe. Amakweri nare y'obobe, birecha abange takonyore. Abarogi bagoikaransa botuko bare getirianda bakore ebiuni, bateba omotwe ogwatie, omotwe ogwatie mpaka gwakwa. Naye tenena akana ng'a tindi gokwana ogokwa kwa obororo. Ee nimanyete amakweri naro aya am not ignorance, lakini tebi Nyasaye, tiga nkwe ogokwa kwa amasikani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. The relationship yako na Mungu iko aje? Mpaka sasa hivi tunaongea iko aje? Sasa sikia, nilisema the work of the devil is to copy and paste. He was in heaven one time and when he messed with God, Nyasaye agateba tari iga, tirimboka gochia ase omochingo oyo. Ekero acha nse abwo negento agocha okora neke, botambe iga agokora ebinto ekero Nyasaye akorire. Hallo! Nyasae ogoseseni kwabogorie oborito, emetienyi kianda obogoretie omonto ore moyo, otana korera ekero are enda. Lakini omwana oyio ekero atonyire inse iga, birecha omotebi ng'a chaka korera. Aye bachandete obase korara, batese mbari korara bono chiwiki isato bare batari korara. Gwatebiwa gose na enyancha, gwatebiwa gose ngento ki, gwatwerwa emete korwa orosana yaera, omwana bado agochiachana. Ande ekero atema Nyasae, it is the devil who copy and paste. Bono emeremo ya Nyasae birecho Yeso ananire, ogotebia ng'a naye gwasomete buya, nabo okonywa nonya nenyasore nario orang'ainie. Kwabwatoka enyasore Nairobi eye, omenyete ebichichi okobwatoka enyasore okoyebwatoka gwoka, lakini tiga ngotebie iga, this was not the plan of God. Nyasae iga abangete obe buya, Nyasae iga abangete osome, abaibori bao babwate amaiso bakorigeretie ng'a you are the tegemeo. Praise the living God. Bono nore Nairobi eye, ogochenchia abakungu buna chi buna chi ine egento egeke, ogochenchia omomwamu, kwareta omobariri, kwareta omweng'e, omotambe buna Rebecca, kwareta omonetu, mpaka na omoya. Onyerere, gwachenchiri Nyambura, Otieno, Mokamba, Muteso, gwachenchiri bonsi pi, bangire gochenchia obogima bwao. Omosae ntegerere ngotebi, Yese, Yabesi nomosae okobwekaine, lakini alishinda hii majaribu, akaambia Mungu nibariki na u expand my, eh, my, my territory, then you bless me, you go with me, na uniondolee any harm. Nyasae nabo agokuruseria ehamu ye chinyasore, Nyasae nabo agokuruseria ehamu y'echang'a, Nyasae nabo agokuruseria ehamu y'obosharati, Nyasae nabo agokuruseria ehamu ye chinderia, akobeka omosingi oria atagete. Haleluya! Ningekuwa na church ingepigia Bwana makofi mazuri, but ninajua mahali unanitazama, you can clap for Jesus and you can do it better than what I think. Haleluya! Nyasae ekero agoko agosesenia Yabesi, tacheti kobwatia the doctrine of ancestors. He has nobody to ask whether he will bless you or not. God cannot ask any advice from your family members. Hallelujah. God cannot ask advice from your teachers. When you were in school, God was with you. When you are coming out of that school, God is with you. When you are working in that office, God is with you. When you plan to go America or wherever you are, God is with you. So usimwabandon. Don't let God down because he has done his role. Naye fanya jambo lako ili umfurahishe Mungu. Wacha nikuambie kwamba wakati tunafuatana na doctrine za ancestors, we will die. Noko kukobe. Hallelujah. Eh. What killed your people will not kill you. I don't care what sickness, what disease that killed your mom. But I declare as a servant of God, what killed your people will never kill you because the prayer of Jabez, God has answered them. Hallelujah. Hallelujah. So don't don't be scared. Obwate obwoba ochandegete what is coming up. Yaani okomete ng'a ekansa egaita mama ninche gose goita next. No! Stand and deny that sickness from your family because you have power. Hallelujah. You have that power to deny anything that killed your people will never come to your generation. In the mighty name of Jesus. I declare that there's victory in this name. We have seen it. We have tested and we know it. What we talk about it, we know it. We have tested and we know how God works. Hallelujah. Praise the living God. Usikate tamaa kwamba mtu wetu alikufa kwa hatari. Hivyo hatari iko kwetu. Unajua kuna kale tabia unaenda kliniki. Alafu daktari anakuuliza, kwenu kuna kansa? Kwenu kuna asma? Kwenu kuna nini nini? Mimi nilifanya hiyo kwa watu watoto wawili, lakini watatu nilikuwa nimekuwa furious, nilikuwa nimekuwa stubborn. Nilimwambia usiniulize maswali ya kifamilia hapa, nimebeba mtoto wangu mimi na mtoto wangu na Mungu. Sitaki maswali ya kifamilia, chenye utaandika andika, kwa sababu sitaki kukua katika generational curses. Hallelujah. So ninataka niseme hivi, emotional wounds, feelings of rejection, secret struggles, addiction, immorality, fear and depression. It is not your part. It will never come to your way. Because if you pray today, this prayer of Jabez, that you, God change my name, God bless me, God your hand go with me, God help me from the dead of harm. The ancestors' altars, bloodline pattern, and generational circle. Galatians 3:13, it says, redeemed from curse. Colossians 1:13, it says, delivered from darkness. Isaiah 10:27, it says, yoked, destroyed. Go with that three verses. Can I repeat? Hallelujah. Galatians 3:13 it says, redeemed from curse. Colossians 1:13 it says, delivered from darkness. Isaiah 10:27 it says, yokes destroyed. Why do you think the same same thing repeat to the one family? When people are drinking alcohols, it will go to generational. That is a bloodline curse. Why do you think disease, one disease, kama ni kifafa, unasikia kwamba baba yako alikuwa anakufa kifafa. Hata dada yake ameanza kukufa kifafa. Hata kama ni utasa, utasikia kwamba anko yake hana watoto na hata mtoto wa ndugu yake pia hana watoto. It is a bloodline pattern. Hallelujah. We must cut this bloodline pattern toyenache buna Jabesi atebete ng'a I will cut it and I will start my generation. I declare to anybody who watching me this morning that you must cut that bloodline generational curses. This is struggled. Abanto bakwebisa ba yaani omonto agokwa botuko bogachia kogireka korwa chintacho mambia oboke ase maete agatebia abanto ng'a tuko sawa na Yesu Kristo ni Bwana. Hapana, Yesu Kristo si Bwana wa watu ambao hawalali. Tunaamkanga tukiomba, lakini kama wewe hulali, jua kwamba kuna kitu kinakutesa. Ni lazima usimame ukate misingi ya Yabesi aliyoikata mchana. Akuuliza mama yake, akuuliza ndugu zake, akuuliza watu wengine walikuwa around. Alisema ni mimi na Mungu. Asubuhi ya leo ninaleta ujumbe kwa mtu ambaye ananitazama ya kwamba maombi ya Jabesi yalijibiwa na Mungu mmoja. It's the same God we serve even today. He can change your story. He can change your destiny. He can change anything that the devil has planned for you. Nimanyete bire chatarairi. Gakoboka botuko ogenda gosioma-siomeria ase abana baito baraire, obarutera chindoto chi'amakweri, obarutera chimbera, obarutera chikofini, obarutera ching'iti, abana batabana nabo gakia naye boka kore epatroli botuko ekero abana baraire. Onye birecha ere obogete, aye nki okorarera? Okorara buna omochinga? Hallelujah. Now I want to say this, Pattern famous roots, hidden wounds, destiny calling, after tearing down, build it. Are you getting that sense? Let me repeat it. Patterns famous roots. Yaani egento nkere abanto bamanyete more. Banarete ng'a inwe nabo more igo. Yaani banarete ng'a abana baino mbare gosoma baete amatemo alo. Banarete ng'a omwana o Thomas nere okoba bwa omwari takoba buna Nyasae are moyo, takoba. Nakanire epattern eyio asiretere Yeso. Nayekana ase abana b'ororeri bwao, nayekana ase abanto b'enyomba yago. Epattern eye abanto banarete ekenyoro, ng'a yaani inwe mokobeka nonye na amache yaani amache gaetire inwe mokong'usa gaki. Aye, inche namenyete enyomba y'amakonde, ekero ngokina nde seito, rimo rikonde rikagwa rinene riria riba rirabu, rigatonya obokima ime nkoruga riko abana nane, rigaateka buna twa! Ngateba gaki tingosiara bosio obo nabwo bwoka bwarenge. Nkarigia esani ngachota rikonde nkaruta gochia ekando, nkaruga obokima nkaiyora, nkaa abana bakaria tindieti ngasinywa komera. Lakini gekangambia, nkana gotebia Nyasaye, rituko erimo endagera etoke enyomba eye, rituko erimo obosio botoke enyomba eye botigarete, ekiagera obosio gwatanga naitera mbeke obong'ao, lakini mboiyo bonde, naki ngoitera obo bono, tiga abana baria barare mbakwe enchara. Haleluya! Nyasaye oyo ogochenjia estory ya Jabesi, agochenjerie estory eye ere epattern ya abanto banarete ere famous. This pattern which is famous to people, abanto bamanyete ng'a aye tori konyara kende, aye tokonyara kobeka yanga engiya, aye tori konyara koiruka erero, aye tori konyara gwesoka boronge ase abakungu bagochia togochia, tokogenda saruni ya abakungu bande bakogenda. Nyasaye tari gwanchereria, Nyasaye tabwati monto akoboria, Nyasaye tabwati consultation, atakubariki vile anataka. Ninakuombea kwamba mchana wa leo Mungu wa Jabesi akuchenjie story hii. Machina wamekuitanisha, machina wamekubandika, machina ya aibu aibu. Mungu akuondolee hilo china ambalo ni ya pesi, akupe china la kiheshima. Mungu akupe china ambalo watu wakikuona watasema na huyu ndiye Mungu. Wakisema Mungu wa Rebeka, nitashukuru sana, maana Mungu amenileta umbali huu. Nilikuwa nahubiri kwa masoko, nikahubiri siku miaka 22 nikiwa nimefaa night dress bila kutambua ni nguo mbaya nimefaa. Mimi sikuwa najua kiatu ambacho kiko na kisigino alalia gogochia sare Gesigino nkiarenge ande okobeka eraba eria ende bwagete echoka, naende ebochogete ebichara biria ebike bisokerete moino aria iga, bikona gokobori ng'a naintwe notora. Lakini Nyasaye oyo ogochenjia amang'ana, naye agochenjeria ase erieta ria Yeso. I become emotional, ekero ngokwana obogima bwane bwa amagega, sometimes nkoigora chibicha, natama bwango. Tinkakorora, because ngokumia naki oyo nere Nyasaye, tindi tindi korwa ororo, chinsa mosareti, yaani ase Yeso tindi korwa oo, abwo ngokwama pi, yaani nemoreta chi chidagita chiria chigoit chigokorokwa naki chiburudosa, inche tindi korwa ase Yeso. Naye nakoretere Yeso oywo koramwanche, agochencherie obogima ekiagera ngochenchia are. Nakoretere Yeso oywo Jabesi, tomotiga, nere takogotiga. Haleluya! Nimesema Patterns famous roots, hidden wounds, destiny calling, after tearing down those old things, then start building. You will not repeat your father's battle, you will not inherit your mother's circle, go with confidence and heaven will back you. Hallelujah. Praise the living God. Nakoreire abwo. Nyasae abansesenerie, abandendere mono. Baria more omochie o Nairobi, igo togotoka Tasia, tunahubiri injili ya kweli iliyohubiriwa na Yesu, mitume na manabii. Hatuna sarakasi, hatuuzi mafuta, hatuuzi kitambaa, hatuuzi chumvi wala kifagio. Tunauza Yesu peke yake na tunapeana free, maana tumepewa free. Tumeona wagonjwa wakipona, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona baraka zikishuka, tumeona waliofungwa wamewekwa huru, tumeona watu wamefunguliwa wa kila aina. Asiwezi testify yote. Ukitaka njoo ground na Mungu atakubariki. God bless you. Niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya andiko hili ya kwamba Yabesi alikataa jina la shida na taabu, akakubali umbariki na uende naye umupe nguvu na umupe baraka, ukafanya hayo yote. The Bible says you heard him and you granted him the request that he made before you. Na kushukuru kwa sababu kuna mtu mahali pale ambaye kuna maisha ya Yabesi anatamani kuyatoka, lakini ameshindwa peke yake. Mkono wako hodari ukatembee mahali pale ukamwondoe katika laana na nguvu za ma, mapepo zinazowatesa katika ukoo na bloodline pattern. Ninakataa sako ya mama na baba ambao waliteseka, kama hawakuweza kufaulu, ninawabariki na naomba baraka mpya kwa ajili ya kisasi hiki. Jehova wabariki wenye studio hizi, na tutakapoendelea na mambo mengine, utukufu wako kurudie kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Mbuya mono sana ase ring'ana. Thank you. Ah, pastor. Rero nagotebia ng'a you look eh, tiga nainyora rieta riria. You look look. I look look. You look look. Oh my goodness. You look very beautiful. Hey, thank you. Roche gaiga bana basiki basote ba amen pastor kweli kabisa pastor Rebecca nomonto agosaba eh, nonya mino monto tare gosaba machanyu gake Thank you. lakini bono nabo ngochanywa amache Faith Atenga, amen ma'am. Esther Mwana ba watching from Kiama Chocho Nyamira North. Asante sana Siringana. Mama Kebifo na wote bang amen. Happy Sunday from Mama Bidia watching live. Niko ndani. Yendi bayama sesenia pamoja hadi tamati ya wote banera Ruth eh, mamake Ruth wote bankwaneri sana Rebecca wakwaniwe Shaki K Shaki, eh, Shaki yote ba glory to Jesus nabigo bana basiki base amen pastor eh, na mangaro chindo chine chinyinge baligete lakini omwancho ito omorigeria chonsi nkwera nande ndasichisome korende pastor nacha nabateri baye gaiga ntaitaratwa amatera aria arero twanarire aria amakoro onye kwanyure amache bono iga mwa pastor bono naende tiga tokoa amache aria ande ya amatera aya bono iga Hallelujah. amen Amen. Igo ng'a ng'eteke eyemo yoka nyare gingokwariganiria abateri baye omanchete omorigeria gose the dance group na bari bande tonyarete gokorentera. Igo ng'a.